Songonima pada nami. Maulate mandi tuhata, maulate manang pasorata. Dio bastikyon, ima di partuani, dainang, hina holongan ni rohantaon. Raja ni pada nami, nasiak marpangiduan doho. Songon si Raja Daud marhitik uning-uningan na. Monotukpe, kubawar hatami, sia sirabe manis, maradopon, parmusik nami, las maroham, dinama ulahon, ulauta di bagasa sadarion. Sidak buti siya kami asa dapat songon dok siya dua kitin tinak loba, golak-golak pangarahut na. Songon ini pun boleh terpatu pa. Di bata namang gohing, pasu-pasu. Iya, batu tua maksud nami. Jadi kami betong, tama dodohon nami moleate di hamu suhu nami. Sialana di pasang hantamu songo sirabe manis tu kami. Ima di nama mamuhai ulauta di bagasa sadarion. Asa dohono masulok na tua-tua. Tibaho binay matu salian. Oras mahami musik nama jalo. Lam tugada nama di hamu suhu nama ngalian. Yema tutu. Moleate masa kami musik tu duti mamang ulauta na degan. Gabi majalah horas. Raja ni musik nami. Daktarulah hami ageaha di bagasan bason. Anggoso di jongjongi amat tanah mertua di bata. Ulau non. Alani pada nami. Ado luham majolo. Tua mata na mertua di bata. Maulate mapada nami. Sian unduk do seret ni roha do hami magulahon ulau non. Raja ni pada nami. Asa tung. Las rohanya ka sahala diopong nami, sahali saluhut ni akajolma na parjoloi. Adu majolo parjolo. Tu sahala ni akka oputta na parjoloi. Maule ate. Kupatulu hali pangidohon alu-alu. Asa alu damang ma tua mata raja inata soripada. Saluhut nama naliat naluluk. Maulate pada nami. Siajur mula topa. Siajur benda mula-mula siajur mula topa. Adorokso marsob bahami bae maju amang godang mula-mulai. Ya beja lah horas nungari bek amang godang mula-mula. Urutima tu godak sobba. Dati mapada nami. Asa lihat panggabian lihat parhorasan di hami saluhut na pinok pare sarjaluan. Dohot buru bere bebere. Pada nami asa lihat to kami panggabian ni. Bae mamang godang lihat huluhon abang. Tayuton. Halo. Tangihut.
lihat mapan din namin. Nung nga di pa tumaho, di hamis tutoran namin. Di na mga liat to panggabi panhurasan na pinatupan ni Amatan Matwa di bata tuhami sa luhut na. Mau lihat di hamuna. Open wag buha di hamuna ara dari parkilangon namin. Partikyanon, kupasa tayo matuhamu. Maula tema di raja ni hula-hula nami. Buhari hita akaburun si Raja Sonang. Si Raja Uluan. Dua hari. Wah. Ay ma. Ingot tamu. Si Raja Uluan. Nabula rin pingatong. Pilit. Alana rodo si takas na. Dihamu, bapa na iwa. Dos rohamu. Oh, gabi ma jalan horas. Jadi songoni ma di raja ni hula-hula nami. Didok nama tua, dang sudah na bulung sampai sesakut jadi balia. Dang sudah hamiro pemurah mumar soba, nang pesibeno nami susah dia. Gabi amang guru gabi. Jadi songoni ma hamu par musik nami. Dinalau Roma hami mar soba tu raja ni hula-hula nami. Kaya magopang na hobar tu si. musik namin, na di ulang ang Panginoon namin. Jadi semua ni di raja ni hula-hula namin. Gabi amang guru. Di naroha misal hu na raja ni pamurong muna. Marsoba, marhiti jari-jari 10, paudukos si majujung. Ala ni raja ni hula-hula namin. Ido pinabuhi terbaik kami merarupok kamuna. Ang giya maraja ni hula-hula namin, tangyang muna tu amat na tuhan na berdebata. Suang semoni tangyang nami tu marupok kamu raja ni hula-hula namin. Asa tujulan narion. Asa boy hita mardopak. Dinalaho mangulaon aka ulutta. Suang semoni diulaw las ni roha. Dibalik ni aka hawot ni rohaon. Jadi asa sahon ni hati ni matuan mandokon raja ni hula-hula. Loma enda siljuang nang pesolo di mabuan. Tungtu dia behami raja ni pemurah muna mangalaka. Tu si matatong di ramoti Tuhan. Matut. Sino buat imahami raja ni hula-hula. Mau lihat mamang buru. Kupinggul hami di hata munay matumat sa syarep roha muna. Mau lihat matutu. Kola roha umarsob batu depan nami. Dak pala sa kebuna muna kagaja tu hami. Manang ringgi isi suara. Kola duduk kamu na. Di simat jujung. Uduk di dak kapangalah muna. Tung matcailas roha nami. Mau lihat mari Tuhan. Asa dapat masuk untuk istri tua. Asa duduk di panah pahamay na terdokon di secara bunga. Sidur madia muna kapapahanan. Gabi nang akan ni muna. Semua ni mahata sa kami hula-hula muna.
Udah mulu. Oh late. Jadi songo nima. Di hamuna akan buruk kuda buruk kuat Gabir. Martahi mahamin neng ro. Dinalau mangulu bulu pihamuna. Mada beda hamuna. Asa rade bahamu. Gabi mah raja ni hula-hula. Pada nami. Asa borhat kami pasato nakapasuk-pasutang yang nami marita sabi-sabi. Baik mamang nahop bartusik.
Maulati mapadai nami. Jadi songoni mada muna akamang burnami na burnami bere nami beber nami saluhud na mahamuna ngahuwa hulungi hami. Songoni ma di parro nami di pasaton sabi-sabi nami marhitet ang yang nami asimat tongron Tuhan. Asa makirap masana daw madjob sa najolok. Dia kasilas di roha nang akapaso-paso di habuna saluhud na amang burung nami. Tuk songoni penaboy terbaik kami asimaran Tuhan. Ojak matu hamuna saluhud na akapanggabi parhorasani. Sidak boti masak kami. Hula-hula muna marga si hotang manak si rajulok marsada. Maulate. Jadi Tuhan melihat kami mah sabi-sabi ng pasahan ni Raja hula-hula nami Tuhami para geleng muna. Ang giyak mo tu berhititang yang muna. Tuhami selalu ni Raja mangburu muna. Asa boy hami nan tujulan narion. Lobi siya sanong. Kita narap pa udur. Dinalaho mangulan ulot tuwa ka ari-ari mangihut. Gabi. Maulate mangburu deh. Songoni majo. Na borngin dang boy mangodasi hami. Na bodari. Na pertama Dr. BG, Dr. na mik dang boy jebol di mana wireless day. Sonari dong ngaboy. Jala mo siya pangedon di day nangon burnaban marsugo mayamangin na. Di madogoton tama bodasta. So nga perpisahan tu day nangon ate. Lumobi sutakas jakabur paupo. Di soma partikian. Pasata muna akasilas di rohamuna. Saat do tangiangi ni guru datang kita. Saat besar madua day nangon. Soto ngarong menatangis. Iku marlas niro ada sudah hita. Pandai nami. Gabi. Asai husi pun akapaw punojo. Tua pungnaon. Bay mamang godak kusuk-kusuk. Tusok kita sudah. Bay mamang. Husip. Iya, musik Pak.
Maulate mamadi nami. Nungay batu bahamu tu hamis tuturan nami. Maulate madi hamuna.